Үтүө киһиннэн быһа эфирга Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Чаас аҥарын устата бүгүҥҥү күн сонуннарын Лилия Уваровская билиһиннэриэм. Бу чааска. Эрдэ Дьокуускайга тохсунньу маҥнайгы күнүттэн оптуобус сыана төрдүүрүн туһунан иһитиннэрии тарҕаммыта. Ити эрээри төлөбүрү оннунан хаалларыахтара. Уус Алдан улууһун Суотту агро-оскуолатын үөрэнээччилэрэ бааһырбыт байыастарга анаан гуманитарнай көмөнү туттардылар. Чурапчыга алтыс төгүлүн бүтүн республикатааҕы история уонна обществознание учууталларын күрэҕэ үрдүк таһымҥа ыытылынна. Үүнэр сылтан земскэй тренер саҥа барыл олоххо киирэн барыаҕа. Сиһилии бу туһунан бүгүҥҥү биэрииттэн билсин. Саха Республикатын ат спордун федерацията сыл түмүгүнэн бастыҥнары ааттаата. Саха сирин суһал ыстааба терроризмы утары хамыыһыйаны кытта бииргэ мунньах ыытта. Манна дойду үрдүнэн терроризмы утарар комплекснай былаан республикаҕа үлэтин тула кэпсэттилэр. Ил Дархан оскуолаларга уонна да атын үөрэх тэрилтэлэригэр тустаах үлэ улахан суолталааҕын бэлиэтээтэ. Санаттахха, терроризмы утары үлэ чэрчитинэн республикаҕа информационнай куттала суох буолуу киинэ арыллыбыта. Дойду үрдүнэн тохсунньу маҥнайгы күнүттэн хамнас алын кээмэйэ 16 ыалай 6 дэһээтэй бырыһыан үрдээн, хүрбэккэ тыһыынча түөрт мөһөөх түөрдон солкуобайга тэҥнэһиэҕэ. Бу туһунан Судаарыстыбаннай Дуума кэмитиэтэ иһитиннэрдэ. Парламентарий чопчулаабытынан, МРОТ үрдээһинэ балтараа мөлүйүөнтэн тахса экономика секторын уонна 4 мөлүйүөн бүддьүөт үлэһиттэрин хабыаҕа. Санаттахха, 2 024 сылга хамнас алын кээмэйэ 18 аҥаар бырыһыан үрдээн, 19 002 мөһөөх түөрдөн 2 солкуобайга тэҥнэспитэ. Онтон 2030 сылга диэри Владимир Путин МРОТу 35 тыһыынча солкуобайга диэри үрдэтэр сыалы туруорбута. Дьокуускайга тохсунньу маҥнайгы күнүттэн автобус сыанатын үрдэтиэ суохтара. Бу туһунан киин куорат баһылыга Евгений Григорьев иһитиннэрдэ. Санаттахха, эрдэ 2025 сылтан автобус төлөбүрүн бүөһүн солкуобайга диэри улаатыннарар туһунан этии киирбитэ. Ол эрэн билигин маршруттар сырыылара уларыйа сылдьар буолан төлөбүрү оннунан хаалларыахтара. Олохтоох нэһилиэнньэ көҕүлээһинин өйүүр судаарыстыбаннай программа көмөтүнэн Нам улууһун Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр киирэр аартык стеллата саҥардыллыаҕа. Тустаах программанан бу иннинэ уулуссалар уотунан сырдаабыттара, уу турбата тардыллыбыта, нэһилиэккэ тыраахтар ылбыттара. Нэһилиэк сирэйэ буолан турар стелла хэттон сыллардааҕы оҥоһуу, онон бу сырыыга олохтоохтор бырайыагы өйөөн куоластарын биэрдилэр. Саҥа стелланы архитектор Сергей Лукин бырайыагынан оҥоруохтара, ааптар бэйэтэ эмиэ ылсан үлэлэһиэҕэ. Онно Хатыҥ Арыы үс нэһилиэгэ үс сэргэннэн көстүөҕэ бэлиэтээн эттэххэ, Хатыҥ Арыы нэһилиэгиттэн үс чулуу Винокуровтар, политический деятель, поэт, композитор төрөөн үөскээн тахсыбыттара. Улахан уларыйыта суох буолар. Үс сэргэбит бар. Үс сэргэ биһиэхэ тон нэһилиэкпит үс бөһүөлэктэн турар. Аппааны Кыһыл дэриэбинэ Граф биэрэгэ, онон онтон үс бөһүөлэкпитин тэҥҥэ тутабыт диэн символизируйдур. Уосана үс сыыппара биһиги нэһилиэкпит олус чугас. Хас да чаастаах үлэ буолара буолуо, ол курдук тротуар уруута, территориятын благоустройствота, освещениета интон тустууһунан конкурсунан барар буолар. Уус Алдан улууһун Суотту агрооскуолатын онус кылааһын үөрэнээччилэрэ Москва куоракка Саха сирин бастайааннай бэрэстэбиитэлистибэтигэр бааһырбыт байыастарга анаан гуманитарнай көмөнү туттардылар. Көмө быһыытынан бэйэ продукциятын биэрдилэр. Бэлиэтиир буоллахха, тустаах продукция быйыл Бүтүн Россиятааҕы көмүс күһүн быыстапкаҕа мэтээлинэн бэлиэтэнэн былырыыҥҥаттан анал байыаннай дьайыы сиригэр ыытыллар. Маны тэҥэ үөрэнээччилэр саха волонтердарын көрдөһүүтүнэн төрүт тыл литературатын аҕаллылар итиэннэ суруктары, саҥа дьыллааҕы кырыыккалары бэлэхтээтилэр. Бэлиэтиир буоллахха, саха волонтердара оҕолор бырайыак Алмаз эргиэн баан грантовай өйөбүлүнэн былырыыҥҥыттан республикаҕа үлэлиир. Бырайыакка оскуола коллективтара, уһуйаан үлэһиттэрэ кытталлар, саха волонтердарын хамсааһыныгар гуманитарнай көмөнү тэрийэллэр. Ото бу саха волонтер движениетыгар биһиги оскуолабыт хаһыста хырыыта көмөлөһөр диэн. Ол курдук оттон биһиги агрооскуола буоларбыт быһыытынан урукку сырыыга клубника аҕалбыттара. Бу сырыыга буоллаҕына биһиги сублимированный тип борщ уонна хаппыыста аҕаллыбыт диэн. Сөп уонна оҕолор өттүлэриттэн халлааттарга письмо солдату диэн уонна саҥа дьылынан кэлэн иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэлээн открыткалар ыыттылар диэн. Мирнэй олохтоохторо анал байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтарыгар мастан кыһыллан оҥоһуллубут харысхал бэлиэлээх хамыйахтары Саҥа дьылга бэлэхтиэхтэрэ. Хамыйаҕы таһынан Саҥа дьыллааҕы бэлэххэ сылаас наскы, минньигэс ас уонна оскуола оҕолорун суруктара киириэхтэрэ. Илиинэн тигиллибит анал мөһөөччүктэри Арыылаах нэһилиэгэр тэриллибит волонтердар штабтарыгар туттарыахтара, бу кэннэ баһыылканы байыастарга ыытыахтара. Оттон хатыҥ мас бэйэтэ кытаанах уонна сахаларга хаамай основной аһыыр иһиппит, чорооммут, кытыйабыт барыта хатыҥтан таххар, хамыйахпыт эмиэ хатыҥтан таххар, ол иһин бу кытаанах мастан кинилэр эмиэ аха сирин сирэ дойдута хатыҥа харыстыыр аҥаччылыыһырыттын диэн уонна сорох туохтарга луоскаларга биэс харах бэлиэтин харысхалын туруоруохпут. Үс сүрэхтэн төттөрү кэлэллэрин баҕаран тураммыт анаан-минээн оҥоролоробут. Бэйэ илииннэн оҥоһук бэлэх олус күндү уонна ураты буолар. Сунтаарга айар дьоҕурдаах кэрэ аҥардар араас материалтан саҥа дьыллааҕы бэлэхтэри оҥорон таһаараллар. Сиһилии Ньургуяна Харчасова сюжетыгар. Саҥа дьыл үөрүү үктэллээх, соһуччу бэлэхтээх, илиилэригэр дьоҕурдаах, ураты толкуйдаах кэрэ аҥардар бэйэлэрин сатабылларын, уран көрүүлэрин үллэстэллэр. Ол курдук саҥа дьыллааҕы бэлэҕи оҥороннор быыстапка-дьаарбаҥканы тэрийдилэр. Бу подарокка эҥин илии оҥоһуктара аһара наадалар диэммит, бу дьон билигин аһара сэҥээрэр илии оҥоһуктарын. Бу аһара үчүгэй интэриэһинэй баҕайы выставкаҕа ырыттыбыт. Наһаа үчүгэйдик бу эдэр ийэлэр сынньалаҥнарыгар олороннор элбэх баай оҥоһуулар оҥоһуктар оҥороллор эбит. Туох суоҕуй манна куруһуба оонньуурдар, мастан, туойтан оҥоһуктар, настырыанньаны биэрэр хартыыналар, бэл диэтэр саҥа дьыллааҕы сандалы минньигэс аһылыга эмиэ баар. Хас биирдии ыалга бырааһынньык аайы, хас юбилей, хас мероприятие аайы торт, хаамай остуолу киэргэтэр торт буолар. Бу икки кыыс оҕолоохпун, ахсыс класс, уонна бэһис класс, онно бу биир дьиэ кэргэн гипсэнэн дьарыгырабыт. Хаам сөбүлүүр туохпут кэлэннэр хаҥа дьылынан бу. Биһи оҥоһуктарбыт били ис сүрэхтэн оҥоһуллубут буоланнар, бэйэлэрэ туспа маннык һылааһы биэрэллэр. Уонна киһи көрөн хаддары били настроениета да көтөҕүллүөн сөп. Манна кэлбит кырачаан оҕолорго маастар-кылаас арааһыттан ыытылынна, бэйэлэрин илиилэринэн уруһуйдаан кэрэ оҥоһуктары айан таһаардылар. Уруһуйдуурбун ыныр сөбүлүүбүн, били мишканы уруһуйдуу сылдьабын. Бу мастер-класс кырачаан оҕолор наһаа үчүгэйдик отой айымньылаах баайдык үлэлии олороллор. Холобура бу Алена кини бу маннык наһаа үчүгэйдик уруһуйдаан таһаарбытын олус сөхтүбүт. Кини дьэ биир сааһыттан уруһуйунан дьарыктанар эбит. Алена манна бэйэтин оҥоһугун атыылыы көрдөрө кэлбит. Аҕатын кытта маһынан уһаналларын сөбүлүүллэр. У нас дома есть мастерской, и там делаем разные штуки, как елочные игрушки и там еще и кровати делаем. Еще иногда там стулья, столы. Күүтүүлээх саҥа дьыл элбэх бэлэхтээх үгүс үөрүүлээх буоллун. Ньургуяна Карчасова, Радомир Сергеев, Сунтаар. Аҕа дойду улуу сэриитин кыттыылааҕа кыргыһыы хонуутуттан икки атаҕа суох буолан кэлэн история учууталынан өр сылларга таһаарыылаахтык үлэлээбит Степан Кузьмич Макаров аатын үйэтитэр сыаллаах алтыс төгүлүн бүтүн республикатааҕы история уонна обществознание учууталларын күрэҕэ үрдүк таһымҥа Чурапчыга ыытылынна. Сиһилии кэлэр материалга. Буойун историк учуутал Степан Кузьмич Макаров аатын сүгэр Чурапчы гимназиятыгар республика араас муннуктарыттан барыта 14 эдэрдии эрчимнээх эр бэрдэ мустан, уопсайа түөрт түһүмэҕинэн күөн көрүстүлэр. Ол курдук бэйэни билиһиннэрииттэн саҕалаан уроктары, мастер-класстары, ону тэҥэ аһаҕас кылаас чаастарын ыытан бэйэлэрин сатабылларын көрдөрдүлэр. Түмүккэ күрэх муҥутуур кыайыылааҕын аатын Марха бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын учуутала Николай Карамзин ылла. Конкурс бириэмэтигэр ыарахаттары көрсүбэтим диэххэ, организацията барыта үчүгэйдик ааста. Онтон бэлэмнэнэ сылдьан, конечно, хайыым буолуох долгуйааһын, ыарырҕатааһын, толкуйдааһын, тугу ыытабыный, хайдах ыытабыный диэн курдук. Олох үчүгэй опыт ыллым дии санаатым, элбэх үчүгэй дьоннору кытта билистим, үчүгэй бай нэһилиэккэ кэлэн ыалдьыттаан аастым. Аны инники кыттыылаахтарга сүбэлиэм этэ, манныкка кыттан иһиҥ, эбэһээт кыттыҥ, улахан опыт ылаҕыт, үчүгэй дьоннору билсиэххит. Маннык эр дьоҥҥо туһуламмыт күрэхтэһии республика үрдүнэн ахсааннааҕын бэлиэтээн, оскуола коллектива буойун учуутал сырдык аатын үйэтитэр, маны тэҥэ учуутал эр киһи суолтатын көтөҕөр сыаллаах тэрийбиттэр. Биһи бэлиэтиэхпит этэ бу конкурстан кынат анньынан Хүндээх таһымнаах эмиэ бу сыл бастыҥ учуутала конкурс буоллун. Ону тэҥэ бу оскуола дириэктэрдэрэ бу эмиэ конкурстан эмиэ кынаттанан тахаллар диэтэхпинэ, оттон хаарбаҕалаабаппыт диэн. Ол курдук бу Россия таһымыгар холобур республиканы бу конкурстан хаҕалаан отто көмүскээбит коллегалардаахпыт. Ол онон киэн туттабыт. Бу курдук үтүө киһи аатын сүгэр күрэх республика эдэр учууталлара сайдалларыгар, бэйэ-бэйэлэрин кытары опыт, санаа атастаһан салгыы үлэлииллэригэр-хамсыылларыгар төһүү күүс буолар. Яна Седалищева, Анна Семенова, Альберт Пудов, Чурапчы. Дойдуга дьиэ кэргэн Саха сиригэр оҕо саас сылларын иитинэн Бүлүү улууһугар бастыҥ дьиэ кэргэни быһаардылар. Ол курдук, уопсастыбаҕа төрөппүт ыал оруолун үрдэтэр итиэннэ көхтөөх ситиһиилээх дьиэ кэргэттэри өйүүр, киэҥ эйгэҕэ таһаарар соруктаах дьиэ кэргэн олох төрдө күөн күрэс уон түһүмэҕинэн барда. Онуоха түһүмэхтэр бэс ыйыттан саҕаланан түмүк ахсынньыга таҕыста. Ол курдук кыттааччылар күрэҕи түмүктүүр күҥҥэ эмиэ хас да тургутууну аастылар. Түмүккэ Бүлүү улууһун бастыҥ дьиэ кэргэнин аатын Хаҕын нэһилиэгиттэн түөрт оҕолоох Семеновтар ыллылар, иккис Өкүндүттэн Ивановтар, үһүс миэстэ Тааһаҕартан Андреевтар буоллулар. Онтон кыайыылаах үс дьиэ кэргэн улуус дьаһалтата олохтообут бирииһинэн Москва куоракка путевканы туттулар. Төрөөбүт дойдубут хааммыт аатыттан ситиһилээхтик кыттан Москва куоратыгар путевканан наҕараадаланныбыт. Хайабыт даҕаны бу ааспытыгар диэри биһиги Москва куораты көрө да сылдьа да иликпит. Биһиги бу маннык улахан күрэххэ бастакытын кыттабыт. Онон бу биһиэхэ олус үрдүк ситиһии буолар. Конкурска нэһилиэкпит олохтоохторо хас биирдии бэйэлэрэ күүс-көмө буоллулар, өйөбүл тирэх буолбут дьон олохтоох дьаһалта үлэһиттэригэр эмиэ туспа махталбытын тиэрдэбит. Амматааҕы Анатолий Черемных аатынан оҕо искусствотын оскуолатыгар аһаҕас республикатааҕы «Вдохновение» диэн үҥкүү күрэҕэ буолан ааста. Күрэх саха бастакы балерината, талааннаах педагог, туруорааччы хореограф, олоҕун бүтүннүү үҥкүү кэрэ эйгэтигэр анаабыт Аксения Посельская төрөөбүтэ 100 сылыгар ананна. Барыта сүүстэн тахса кыттааччы муһунна, үҥкүүһүттэр саастарынан бөлөххө арахсан, соҕотохтуу уонна ансаамбылынан нүөмэрдэри көрдөрдүлэр. Сыанаҕа бииртэн биир дьэрэкээн көстүүмнээх оҕолор тахсан, араас норуот үҥкүүтүн толордулар. Бүгүн күрэххэ Амма улууһуттан киирэ сылдьаллар. Уопсайа 30 номер көрөбүт бүгүн. Уонна заочно эмиэ кытталлар. Заочно республика араас улууһуттан кытталлар. Алдантан, Мирныйтан, Верхоянскайтан, Верхнеколымск, Мегина Хангаласский, Хангаласский, онно Малуха эмиэ заочно кытталлар. Үүнэр сылтан президент Владимир Путин сорудаҕынан земскэй тренер саҥа барыл олоххо киирэн барыаҕа. Бу национальнай барыл тыа сирин спорт кадрынан хааччыйыыга туһуланар. Сиһилии Катерина Мосова кэпсиир. Оҕолор мээчиктэри өрө күөрэтэллэрин Максим Николаевич кыратык кэтээн ыйар-кэрдэр. Кини отуттан тахса сыл спорду кытта иҥэрдэһэн республикаҕа тарбахха баттанар тренер. Волейболга уолаттар-кыргыттар сүүмэрдэммит хамаандаларын күүскэ эрчийэн үрдүк кэрдиискэ таһаарда. Билиҥҥи волейбол силовой волейбол, ол аата барыта прыжки, подача, планирующая подача барытын прыжки берэллэр. Уонна Саха эрин спортивнай оонньууларыгар иккитэ бастаатыбыт пляжнай волейболга кыргыттарга уонна классическай волейболга Болоҥҥо буолбут спортивнай оонньууларга бастаабыппыт. Уонна Амма ыытыллыбыт пляжнай волейболга спортивнай оонньууларга уолаттарым үһүс буолбуттара. Кэнчээри көлүөнэни саҥаттан саҥа үктэлгэ сирдиир тренер Уус Алдан Танда бөһүөлэгэр үлэлиир, онно саҥа спорт саалатын түөрэҕэ түһэн, кэлэр сылтан тутуута тигиниэхтээх. Тыа сиригэр эрчиллэр дьарыктыыр аныгы тутуулар элбииллэр, маассабай спорт тэнийэр. Маныаха президент Владимир Путин сорудаҕынан «Земский тренер» диэн саҥа федеральнай барыл чопчуланна. Сонун национальный проект «Земский учуутал, быраас, биэлсэр» диэн тосхоллорго ханыылаһар. Ыраах кырыы сиргэ үлэлииргэ туруммут спорка, физкультураҕа идэтийбит үлэһиттэр биир мөлүйүөнтэн кырата суох үбүнэн өйөбүлү ылыахтара. Биир өттө бу спорт үлэһиттэригэр учууталга уонна тренергэ хамнастара кыра диэн биһи көрөбүт. Өлүһүн баҕата бүһүрдээх элбэх специалист силовой структура бараллар, хорабын, чыска буллун, МВДга, полицияга, Росгвардия үрдэ элбэх специалист студенттар бараллар, то выпускниктар. Условия хоп эме бар был. Этими хайысқы бар. Үлүһүн бу кыдык бар хоту үлелеригер, атныгы бар үлелеригер кыдык улахан стимул бар бу. Билигин Саха сиригэр спорт эйгэтин үлэһиттэрин биэс үөрэх кыһатыгар уһуйаллар. Дьокуускайдааҕы педагогика коллеһын физкультура салаатыгар тохсус уонна уон биирис кылаас кэннэ сытыы күрэстэһиини мүлчү түһэн киирэллэр уонна үс-түөрт сылынан диплом ылаллар. Орто үөрэх кыһатыгар өссө тыһыынча тоҕус сүүс биэһин икки сыллаахха физкультура салаата арыллыбыта. Бу кэм иһигэр үс тыһыынчаттан тахсан физкультура учууталларын, тренердэри бэлэмнээн таһаардылар. Онтон быйылгы үөрэх дьылыгар барыта холбоон 170 киһи үөрэнэр. Орто үөрэх кыһата быйыл профессионалитет диэн федеральнай граны кыайан, ону материальнай-техническэй базаны төрдүттэн саҥардыыга туттуоҕа. Тоҕус зона бар буолар. Онно туох баар мебеллэрэ, оборудованиебыт, инвентарь бит таһан кэлиэхтээх. Уонна өссө эһиилгиттэн манна капитальный ремонт буолар. Уһук Илин уонна республика чиэһин волейболга стиилээхтик көмүскүүр Дархан Ефремов Таатта улууһуттан төрүттээх. Эһиил үөрэҕин бүтэрдэҕинэ, төрөөбүт төрүт сиригэр төннөргө бигэтик быһаарыммыт. Патриот курдукпун Тааттаҕа бэйэм төрөөбүт алааспар, төрөөбүт улууспар аҕа оскуола тутуллубута Таатта лицейэ. Онно физкультура учууталынан дуу, эбэтэр ДЮСШ-ҕа тренеринэн үлэлиэхпин баҕарабын. Спорт уонна физкультура аргыстаах киһи доруобай, чэгиэн сылдьан олоҕо уһуур. Ону идэтийбит үлэһиттэр сүбэлээтэхтэринэ, киһи чахчы туһалаахтык дьарыктанар. Ити иһин Земский тренер диэн саҥа барыл 2025 сылтан олоххо киириэҕэ. Екатерина Восова, Семен Семенов, Дьокуускай. Звезднай түөлбэҕэ сабыылаах хаҥкылыыр эбийиэги тутуу үлэтэ түмүктэнэн эрэр. Манна оройуон олохтоохторо эрэ буолбакка, бүтүн куорат дьоно сынньанар хаҥкылыыр кыахтаныа. Сотору кэминэн катокка бордюрдары туруоруохтара итиэннэ сүрүн үлэтин мууһун кутуохтара. Билигин дьаһалта сиэктэригэр ис-тас үлэ ыытыллар итиэннэ уу ситимин тардаллар. Санаттахха, саҥа комплекска хоккейдыыр сир эрэ буолбакка, керлинг итиэннэ спорт кэккэ көрүҥүнэн дьарыктанар саала баар буолуоҕа. Маны тэҥэ быраас кабинета, физиотерапия уонна массаж хосторо үлэлиэхтэрэ. Биһи билигин крытый каток с искусственным льдом объекка турабыт. Билигин ис ис өттүн оҥоруу буола турар ремона. Краска, муостатын оҥоро дьабыт. Хасыҥыттан борталарын туран хаалыахтаахпыт, хоккейный поле борталарын уонна муоһун уже кутан барыахтаахпыт. Аны билигин даҕаны өссө отопление, вентиляция, уот тардыыта бара турар үлэлэрэ. Но биһи ханаабытыгар биһи сүүрбэ бэһис декабрьга уже үлэбитин барытын бүтэриэхтээхпит. Быйыл Николай Тарскай төрөөбүтэ 100 сылын бүтүн республика киэн далааһыннаахтык бэлиэтээтэ. Биир бастакы тэрээһининэн Уус Алдаҥҥа оҕолорго акробатика турнира итиэннэ Бороҕоҥҥо спорт түөрт көрүҥэр республиканскай таһымнаах күрэхтэр ыытыллыбыттара. Сиһилии кэлэр сюжекка. Далааһыннаах физкультурнай хамсааһыны тэрийбит, спорка чыпчаал ситиһиилэр кэлэллэригэр кыахтары үөскэппит биллиилээх государственнай уонна общественнай деятель Николай Тарскай быйыл 100 сылын республика киэҥник бэлиэтээтэ. Араас өрүттээх үйэтитэр үлэлэр сыл устата төрөөбүт нэһилиэгэр улууһугар көхтөөхтүк ыытылыннылар. Быйыл Дети Азиянан ремонт үлэтэ бөҕөтө ыытылынна Туймаадаҕа. Оны кинилэр киириигэ центральный входугар эмиэ Николай Николаевич Тарскай скульптуратын уонна киирии стендэтин, кини олоҕун-дьаһаҕын үлэтин хамнаһын кэпсиир стендэтин барытын аныгылыы типтаах оҥордулар. Уонна Николай Николаевич Тарскай аатынан алмаас аата ааттаммыта. Бу Сергей Васильевич тугунан көҕүлээһининэн. Быйылгы үбүлүйдээх сылы түмүктүүр тэрээһини Дьокуускайга Саха театрыгар бу ый 19 күнүгэр биир дойдулаахтарын кытары түмсэн бэлиэтиэхтэрэ. Билигин кулууп дьиэҕэ кэнсиэргэ бэлэмнэнии үгэнэ. Нэһилиэктэн барыта биэһин кэриҥэ киһи бу тэрээһиҥҥэ кыттыыны ылыахтара. Ансамблынан киирэбит. Дьахталлар ансамбллара Алгыс ансамбл уонна Биэттэ диэн эр дьоннор ансамблларынан. Манна улаанаттан бу землячествоҕа бастаан ансамбллар биирдии эҕэрдэ ырыалаах киирэллэр. Ол кэнниттэн бу торжественнай чааска иккиэн ансамбллар холбоһоннор хорга бу Баатаҕай нэһилиэгин өрөгөй ырыатын ыллыахтаахпыт. Уу бэлэмнэнии бөҕө бу историческай событияҕа кытта барарбытыттан наһаа үөрэбит. Кырдьыга баран эттэххэ, Саха театры Саха театрыгар сыанатыгар ыллыырбытыттан наһаа үөрэбит. Саатар Саха театрын көрүөхпүт этэ буоллаҕа. Хайтах оҥоһуулааҕын, стадиоммутун, тыа дьоно мээнэ барбаккын кэлбэккин. Уонна баҕарыам этэ инникитин бары эдэр ыччакка бу Николай Николаев премьер оҥостон сайдарга туһугар диэн. Саха тустууктара аны 10-15 сылынан аан дойду түһүлгэтигэр, онтон олимпийскай чыпчаалларга тахсыахтара диэн Николай Тарскай этиитэ олоххо киирбитэ. Тарскай эппитэ, Тарскай билбитэ, ол өтө көрүүтэ олоххо киирбитэ. Владимир Копырин, Саха телевидениетэ, Уус Алдан. Физическэй культура туйгуна, Россия спордун маастара итиэннэ өлбүтүн кэннэ эр санаа уордьанынан наҕараадаламмыт анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕар Станислав Потаповка мемориальнай досканы арыйдылар. Өйдөбүнньүгү кини үөрэммит, тренердаабыт Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир училищеҕа туруордулар. Маны тэҥэ спортсмен аатын үйэтитиигэ 2007-2012 сыллаах оҕолорго бокса көрүҥүгэр республикатааҕы турниры тэрийдилэр. Тэрээһиҥҥэ барыта республика хүрбэ биир улууһуттан 170 эдэр боксер кытынна. Күрэххэ Станислав Потапов чугас дьоно, аймахтара, доҕотторо, үөлээннээхтэрэ сырыттылар. Бу Станислав биһиги киэҥ туттар киһибит бу олоҕун бу государство биһи Россиябыт туһугар биэрбит киһи, ону биһи ытыктыахтаахпыт, бочуоттуохтаахпыт уонна салгыы кини олоҕун олоҕор бу кинини үйэтитэр үлэни ыытыахтаахпыт диэн кини аймахтарын кытта Министерство спорта Леонид Николаевич министри кытта бу кини күрэхтэһиитин хыллары аайы ыытыллар күрэхтэһии оҥоробут. Саха Республикатын ат спордун федерацията сыл түмүгүнэн бастыҥнары ааттаата. Быйылгы ат сүүрдүүлэрин түмүгүнэн бастыҥ тренер аатын Мэҥэ Хаҥаластан Станислав Тимофеев ылла. Кини аттара 39 сүүрдүүттэн 16-та кыайан тураллар. Бастыҥ жокей аатын Сунтаартан опыттаах Валентин Иванов ылла, онтон бастыҥ федерациянан Чурапчы улууһа ааттанна. Маны тэҥэ саастарынан бастыҥ аттар хаһаайыттарын бастыҥ спонсордары бэлиэтээтилэр. Анал бэлиэлэри тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ туттарда. Наҕараадалааһын кэнниттэн 2025 сыл сүүрдүүлэрин былаанын чопчулаатылар. Тааттаҕа сыл ахсын нэһилиэктэр икки ардыларыгар 14 көрүҥҥэ спартакиада ыытыллар. Ох саа көрүҥэр ааспыт сылга 9 нэһилиэктэн 38 спортсмен кыттыбыт эбит буоллаҕына, быйыл 11 нэһилиэктэн 48 киһи кэлбит. Прасковья Татаринова салгыыр. Байанай бэлэҕин быраабылатынан бастаан кэрэ аҥардар куобаҕы ыттылар. Финалга бастакы миэстэни былдьаһа 16 тыыттан барытын таппыт Харбалаахтан Ньургуйаана Макарова уонна Туора Күөлтэн Ульяна Чупрова таҕыстылар. Кыраҕы харахтаах бэргэн ытааччы кыргыттар куобаҕы тулуппаттарын иһин куһу ыттардылар. Икки сырыыга иккиэн таптылар, оттон үһүстээн ытыыларыгар Ульяна оноҕоһо сиирэ-халты баран кыайыы үөрүүтүн Харбалаах охчута биллэ. Ньургуйаана былырыын баччаларга Ньургун Тистяхов көҕүлээһининэн дьарыктанан саҕалаабыт. Номнуо спорт маастарыгар кандидат нуорматын толорбут. Саамай улахан ситиһиим тииҥҥэ рекорд таайбытым, 16 тииҥтэн 15 ылбытым. Ити Бүлүүгэ буолбута уонна ол кэнниттэн дьарыкка эмиэ алаһыдьыбытым биирдэ. Но онтукайбын өссө да ситэ илик. Салгыы эр дьон ыттылар. Манна Даайа Матыттан кэлбит Прокопий Маттуев 16 куобаҕы барытын табан кыайыылаах буолла. Ох саанан мулааттан былырыын январьтан дьарыктаммытым. Аны Улатыа Тамма диэн күрэхтэһии оҥорбуттара Ньургун Тистээхэп оҥорбута. Киниэхэ махталбын этэбин. Кини бастаан хайаан ыҥыран, онно баран ытан көрөммүн, онно дьэ бу миэнэ эбит дии санааммын, онтон халқы күрэхтэспитим. Онтон хайын чемпионакка бараммын ытатах биэрэн диэки бастаабытым. Онтон эр ыламмын, блин, үс, үс күрэхтэһиигэ ыбырыччы бастаан иһэбин. Ити рейтинговай диэҥҥэ иккис миэстэнэн иһэбин пока. Эр дьон иккис миэстэни былдьаһыылар эмиэ тыҥааһыннаах буолла. Чөркөөхтөн Гаврил Вырдылин уонна Ытык-Күөлтэн Виктор Тистяхов үстэ субуруччу таптылар. Төрдүс сырыыга Виктор куһун куоттарда. Бу курдук күрэхтэһээччилэр куһу тииҥи эмиэ ытан бастыҥнары быһаардылар. Манчаары оонньууларыгар охчуттары дьарыктыыр Галина Павлова дьаныардаах үлэтинэн Таатта охчуттара өрөспүүбүлүкэҕэ үчүгэй көрдөрүүлэри ситиһэн эрэллэр. Бу бүгүн көрдөхпүнэ эмиэ хаҥа дьоннор. Ол аата мин хаһан да харахтаабатах дьоннорум эбиллибиттэр нэһилиэктэртэн. Онон өссө кэҥиирбит, өссө биллэрбит буолла диэн хайдара эрэх турхананабын. Түмүккэ Чымнаайы үһүс, Туора Күөл иккис миэстэ буоллулар. Кыайыылааҕынан барыларынааҕар элбэхтэ таппыт Ньургуяна Макарова охчуттаах Харбалаах хамаандата буолла. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Таатта. Бүгүҥҥү күн ааһан эрэр сонуннара итинник, аныгыскы эфиргэ көрсөххө диэри.